Diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad. Mi nath Manon a Hef, dwi'n symud hwn, be'n neud hwnna? Dyna dwi'n mynd i chwythu fi byd i fyny na. Nes i gael gwahoddiad gan Manon a Hef i gyfrannu ar gyfer gwefan meddwl. Chydig o fisoedd yn ôl, a dwi'n ymddeol yn fawr bod fi ddim wedi gallu gwneud ar y pryd achos o'n i ddim yn teimlo ddigon cryf yn gallu gwneud, felly dwi'n andros o falch bod y cyfle wedi dod heddiw i fi fedru cefnogi chi, achos dwi'n meddwl mae beth ydych chi'n gwneud yn wirioneddol arbennig. Dyma lyfr o'r enw Gyrru drwy Storom nes i olygu rhyw 2 flynedd yn ôl i'r wythnos hon wnaethon ni lansio'r llyfr yma. Mae'n anhygoel meddwl bod yna gymaint o amser wedi mynd heibio. O'n i'n teimlo bach yn sic pan oedd hwn yn cael ei lansio, ac felly dwi rhyw raddau yn gwybod sut ydych chi'n teimlo yn agor allan ac yn siarad yn gyhoeddus. Mae o'n dipyn o beth a dwi'n meddwl bod chi'n gwneud job hollol wych. Dwi'n mynd i ddarllen chydig bach. Tra bod fi ar y pwynt yna, dwi hefyd yn meddwl bod pawb sydd yn fan hyn hefyd gwerth yw pwysau mewn air yn dod i jyst sefyll yn fan hyn achos mae'n dangos bod chi yn cefnogi yr achos hefyd. Felly diolch o waelod calon i chi gyd yn fod yma heddiw. Reit te, jyst chydig bach hwn. Dwi'n cofio sôn wrth y fydraig pan o'n i wedi mynd rhyw 12 wythnos, fy mod wedi dioddef fy iselder yn y gorffennol, dim ond rhag ofn i mi lithro yn ôl i'r diwch dros y misoedd i ddod. Roedd y cyfnod rhwng fy arddegau hwyr a fy ugeiniau cynnar wedi bod yn hynllefus ar adegau, ond bellach yn 8 ar 20 oed, ac am bod yn 8 ar 20 oed, roeddwn wedi gwella ac yn berson gwahanol iawn. Roeddwn i wedi dysgu lot fawr amdano fi fy hun ers y cyfnod hwnnw, a do'n i ddim yn naif. Ro'n i'n gwybod yn iawn fod angen i mi fod yn agored am y peth hefo'r fydraig rhag ofn. Dweud hynny, nes i ddim wir meddwl y baswn i'n dioddef ar ôl geni babi. Ddim go iawn. Pa reswm yn y byd fyddai gan unrhyw un dros fod yn drist wrth fod â babi bach perffaith i'r teulu. Felly, nes i ddim ymhelaethu rhyw lawer y diwrnod hwnnw, a nes i ddim sôn am y peth eto drwy gydol y beichiogrwydd. Ro'n i wedi bod yn edrych ymlaen yn ofnadwy at gael croesawu'r bychan i'r byd, fel unrhyw riant newydd am ni, ac wedi bod yn paratoi yn drylwyr ers wythnosau maith. Doedd dim llawer ers i mi a Hywel briodi, a hwn fyddai ein babi cyntaf. Dyma hi fan hyn yn 5 oed fori. Doedd yr un o'r ddau ohonom yn gwybod beth fyddai'n blaenau, ond doedd dim ots am hynny, roedden ni wedi gwirioni. Nes i ddeud sawl gwaith ar y pryd a dwi'n dal i ddeud rwan pa mor lwcus o'n i fedru rhannu'r profiadau efo ffrindiau agos oedd yn feichiog yr un pryd. Achos na i jyst ddeud yn fan hyn, mi o'n i yn andros o lwcus wedi hynny hefyd yn gallu teimlo bod fi'n agos at rhywun yn gallu rhannu ac oedd y sgyrsiau yna hefo ffrindiau pennau fi yn y Gymraeg. Oedden ni'n cwrdd yn aml a babis oedd y prif bwnc bob tro a fi'n wrth fy modd wedi dotio efo'r holl beth. Ro'n i wedi treulio oriau yn paratoi'r tŷ gyda help yn rhieni, tacluso, sortio, glanhau, peintio, pob un job bach yn fyllenwi i efo hapusrwydd pur, gan wybod fod popeth roedden yn mynd ei wneud ar gyfer y babi bach newydd. Gysio ambell row gan mam a gan Hywel am beintio yn lle gadael iddyn nhw wneud y gwaith, ond ro'n i wedi exeitio gymaint o'n i methu helpu'n hun. Yn gynnar iawn yn y beichiogrwydd bydd bron yn ei golli'r babi. Dros gyfnod o fis, doedden ni na'r meddygon ddim yn siŵr iawn beth oedd yn digwydd. Roedd yn rhaid aros yn amynefgar i weld beth ddigwyddau, gallai pethau'n hawdd fynd un ffordd neu'r llall. Roedd hynny'n anodd iawn yn enwedig gan nad oeddem wedi dweud wrth lawer y bobl ar y pryd. Ond roeddem yn lwcus iawn ac mi waith y bychan yng ngeiriau'r doctor a sylwch ar ei iaith, hanged on in there tightly. Ddeuddydd cyn y geni, ro'n i ar fy mhedwar yn sgwrio llawr pren llofft y babi ac yn symud doctor efn trwm ar fy mhed fy hun. Do'n i ddim am aros i Hywel fod adre efo'r gwaith, ro'n i'n cael gorfod y hwyl arni ac yn mwynhau bob eiliad o fod yn fam fel petai. Ar y pryd, ro'n i'n meddwl bod gen i dros bythefnos i fynd, ond daeth y babi'n gynnar. Pan nes i sylweddoli fod y babi ar ei ffordd, daeth ton arall o hapusrwydd drosodd. Roedd yr aros bron ar ben. Dwi'n siŵr mae stori debyg sydd gan ein ffrindiau i gyd hefyd. Cwpl hollol normal yn paratoi ar gyfer dod â babi newydd yn cartref am y tro cyntaf. Yr rheswm dwi wedi dewis darllen hwnna ydy jyst i'w bwysleisio bod o'n gallu digwydd i unrhyw un.
chi fi, chymod, does dim rhaid, falle bod fi wedi dioddef yn y gorffennol o gorbryder ac iselder, ond nid pawb sydd, felly mi fedrith o ddigwydd unrhyw bryd, a mae'n mor bwysig siarad am hyn. Mi nes i gael help pan oedd y babi yn 6 mis oed. Oedd y cymorth hwn, oedd rhaid fi aros, dwi'n meddwl, rhyw 3 mis am y cymorth yna, sydd yn hollol anerbyniol beth bynnag, heb ddechrau sôn am yr isiw o ieithyddol felly. Ond pan ddath y cymorth yna, mi ddoeth o mewn ffurf therapi siarad drwy gyfrwng y Saesneg. A mae rhaid i fi fod yn onest efo chi, achos allai ddim gwneud dim byd arall, ond nes i ddim cwyno dim. Oedd gen i fi mor egni, a mae hwnna'n bwynt pwysig iawn dwi'n meddwl i drafod yn fan hyn hefyd efo'n gilydd. Pan ydych chi yn y lle yna, sgennych chi ddim mor egni i fod yn meddwl am pethau. Doedd gen i ddim beth bynnag siarad o brofiad personol fi. Chymod, o'n i'n hollol dreund, o'n i wedi blino, a'r holl bethau afiach mae gyd. Felly, oedd gen i ddim ows o egni i fynd ati i drio ymgyrchu, i hawlio be oedd yn iawn i fi, sef therapi siarad drwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, dyna'r rhan o'r rheswm yn ei diolch i chi gyd am fod yma heddiw, achos rwan bod fi wedi gwella, dwi'n gallu neud o, allai fod efo chi rwan yn y brwydro ac yn helpu eraill, achos dyn nhw siwr o fod ddim yn gallu gwneud o'i hynny, maen nhw'n rhy sal, a mae rhaid i ni gofio hynny hefyd. Nes i hefyd gyfrannu ar gyfer rhaglen o'r un enw, sef Gyrru Drwy Storm oherwydd. Mi gafon ni babi bach arall, a mae hwnnw drafalen, dwi wedi clywed o'n wneud ambell i sgrich, tra da ni wedi bod yna Morgan, sydd yn 16 mis, ac yn anffodus o pethau ddim wedi mynd yn gret ar ôl geni, felly dyma fi yn cael bach mwy o gymorth. Dwi wedi cael mwy o therapi o tro hyn, dwi wedi bod i weld doctoriaid, hynny di meddygion teulu. Dwi wedi bod ar gwrs o'r enw Acceptance and Commitment Therapy, maen nhw'n galw hwnnw. Oedd hwnnw fatha, oedd yn eistedd fel hyn mewn ystafell ac yn gwylio rhywun yn siarad hefo PowerPoint a doedd ddim fatha therapy grŵp, doedd ddim rhaid i wneud gyfrannu dim byd, so ydych chi yn llythrennol i ddysgu. Hefyd ges i sesiynau CBT gan yr NHS, a hefyd ar hyn o bryd dwi wrthi yn cael therapi siarad arferol felly, chymod fel counselling fel maen nhw'n dweud. Pob un o'r heini wedi bod trwy gyfrwng y Saesneg, a mae hynna yn hollol wallgo. Dwi'n byw yng Ngheredigion, mae jyst yn hollol nuts yn dweud. A fel dwi'n dweud, ar y pryd eto, gen i mor egni, cwbl o'n i eisiau gwneud wedi gwella. So oedd rhaid fi jyst derbyn y gwasanaeth yna, neu ddim o gwbl, a mae hynna yn beryglus dros ben. Os oes gan unrhyw un yr egni i wrthod ac i hawlio ac i fyny bod yr iaith, bod nhw'n cael therapi yn iaith eu hunain, wel bod yn aros am hyd yn oed yn hirach, a mae o yn llythrennol yn beryg bywyd. Elli ni ddim gadael i hynna ddigwydd lot mwy, felly hefo'n gilydd allan ni'n frwydro a helpu hyn. Dwi jyst yn mynd ddarllen cerdd fy ngŵr, sef Hywel Griffiths, y prifardd, sydd allan yn fanna. A hwn, mae yna gerdd gan Hywel mewn yn fama, a mae hon, nath o sgwennu hon ar gyfer y rhaglen Gyrru Drwy Storm. A wedyn na i orffen hefo hwn, a diolch eto a pob lwc i chi efo'r wefan. Mi na i sgwennu i chi rwan, a na i roi rhywbeth arno fo. Cerddwn lle na all cerddi ein cyrraedd, trwy'r cur nad yw'n nodlu, ni all fy awen enwi y maen hwn sydd rhyngom ni. Dau ar wahân, bodau'r hydd, ynysoedd yn anwesu gilydd, yn y llanw mawr llonydd, cyn dawn warchau donau'n dydd. Dyma ydym, ond ni hydiwn am hyn. Baich y maen a daflwn, cryfhau, nesau, boddi'r sŵn, yna fori fe'i herion. Hefo'n gilydd, ie?